Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Ha? Si ka ni Randy? Juan Michelle. Siya ni Randy. Di, boyfriend ni Annie, nga ading mo. Diyos ko. No iti personal, gugwapo manin. Anila iti kumarikiriknak. Apay itakalaeng. Apay nga itakalaeng, Randy. Manong nemi Jack mawatan tiriknak. Jack may ladawan ti marikiriknak. Ididayta nga idatateng ni Randy. Dito'y balay ko. Nga boyfriend ti kapsat ko nga ni Ani. Nga ni Ani, manong nemi kat pinagbasak. Manipod high school aging nga naggraduar iti college. Siyak manong nemi nag-self-supportingak. Nasapa kami nga naulila iti ama ken ina ngagkapsat. Ilaing auntie Ines manong nemi tinagigyanan mi. Kadidi ta nakagraduar ko niti high school imaya ko nakigasang-gasat dito syudad. Tapno di kasta ket matungpal ko tarapahap ko. Adu di agar-aram kanyak ngem awan ting kasok kadakwada. Nga ori idi nakapaggraduar akon ket may sakon nga dentista adaan akon ti bukod nga klinik kanadanak pa yan manong nemi iti bukod nga balay. Kas di nga awan tinagbaling nga boyfriend ko. Idin to, tani Ani, idi adan iti college, in pakawan ng kaniyak manang adan boyfriend ko ni Randy. Nakaraduar maten, kahit ag-apply kunana. Idi agraduaran manong nemi ni Ani, inayabak dito syudad, tapno dito yung review. Isong hindi kalman, dimteng ni Ani, kahit kunana, manang, umaymat dito yung syudad ni Randy nga boyfriend ko. Ket kabutawon pa itidagos nga magtarason na, di ba mabaling nga dito pala yung balay mo ngagtaros? Ada interview na, kadinton makastreken ngagtrabaho, siyempre, mangalang tumatan ti pagkasaraan na, ket ngem habang awampay, mabaling ka di nga dito pala ngagyan. Uwan konak manong nemi ket ididayta nga aldaw, na paano nag-review ni Ani, ininto ta mapanak matin iti klinik ko. Ngayon magurek ako nak. Ang mga nodanda itan dumteng ni Randy. Iso ako nak kinilokring, ni Mang Lokring, nga tagabok, muno kadkadwak, akas maid ko, diri balay, nga agsagana, ti special nga pangaldaw, para kini Randy, nga boyfriend ni Ani. Ininto ta ko nak kini Abby, manong nemi, nga kaduwak iti klinik, nga tawagan nagtulaang no adda dumteng nga pasyente ngaging ganit talo ko na. Ngayon kaputawon magpay tawag ni Abby iso nga inuray ko manong. Inuray ko nga dumteng ni Randy. Aging nga dimtengin. Kat kasla nasulek dagiti bukel ti matak edi pa nakakitak iti kinagwapo na. Nga nainlabak na dakos kang kuana. Idi kaadu manong nemi di kiti lalaki di tulubong kan nagiti agar-aram kanyak. Apa nga ti boyfriend. Apa nga ti boyfriend manong nemi ti kabsat ko. Iti nakariknag iti ayat. Bakit? Michelle, di na ka di bastraken? Sumar ka nandi. Imbilin na ka ni Ani, nga si kaswinggan, o may kaditoy. Mang Lokring, mabalimon ti agidasar, ta masapatayin nga mangal daw, habang nga awampay ti pasyente kiti klinikak. Kanidita, mangan kami manong nemi nagsasawa ka mga talo, numaning talyawak ni Randy, siyak mentikit-kitain na. Ala, ano na ito yung marikrik na. Michelle ko naklatan ta, kasada rata, di ba? Baka ininonak,
iti mano lang nga bulan. Mano ka ti diferensyayo ken ni ani? Talo. O si. So, ang kasada ta. So, ang Michelle ko naklatan. Uray no manangin ka kuma, Michelle ko naklatan. Ken may sa, ububing tilangam ni ani. Ken, napimpinas ka. Bula. Manglokri ang peso ka di? Ay na, ma'am, doktora, at peso man kami timbagan ni Randy. Napimpindas ka, kin umubing tilangam ngim ni ani. Ano di kita nagsalitahan mi kini Randy ket kuna na kanyak nga talaga nga napanagnikan na nga nasiyata kanu nga kamsat. Gabuta siyak iti nang paadal iti girlfriend na. Ken siyak pay iti simbang bayan na. Ken imbaga pay ken kuana. Nga siya ka mismo tingin baga. Uri no adanton na pagtrabaho am Randy. Nalawom at tibalay ko. Dito kan tulatan ngagyan. Ngam saan ka nga kaskasilid ay ti kamsat ko. Agad na siya at una nga talaga Michelle. Talagang gusto ti ko na ni Ani. Talaga nga nakaimbag ka kamsat. Nakaimbagak ka no akabsat. Ngam kasano da ito yan. Ang peso ka na imbaga kakabsat. Ngam kasla kayat kumuntin nga agawin ti boyfriend ti kabsat ko. Kasi siyempre, masaktan lakid din ni Ani nung mapasamak ti amin. Kaya mapiita ka lang namin nga dimteng Randy. Inauna, unom, nagkasadar tapay. Kaya maapay nga taka lang nga dumteng. Sa dinutayan mo, hindi, tasaan kayo kumapay nga gamam mo. Kaya ni Ani. Apay, ngitaak nga gayat, tipay kapsat, tipay boyfriend kapsat ko. Bakit ganito? Kinunkunak manong name. Nagbaling nga ron nga nakariribukak na ito'y ket gabota imbagakon nga dito'y balay ti pagyanan ni Randy kasta nga ron tinapasamak ket kasta unin ti panaggamyaman ni Ani. Naimbag ko talaga, ate. Ngamoy, agyan dito'y ni Randy, ha? Agyan kamat dito'y. Ngimsang kayong kaskasilid. Uwan ate, o pagdanagam. Tiyakmat pa talaga kayat nga ti amin ko kinkuana. Kahit ko ate, nga graduarak pa adanak pa ti trabaho, ken makaurnong kam nga doa, sagbay nga, edad ko ti amin ko, ken niya, Randy. Very good no kasta. Ken siya ate, ala, so ang bata matin ni Randy, ni Hector, ni Manong Hector nga gararam ken ka. Saan ka nga isot pakarik na ti ayat? No saan nga ni ako yung Hector ti pakarik na ti ayat? Sino nga ron? Amumat nga mampaya. Ngayam ko na ni Ate Lokring nga da kanon. Sunod ko na. Ni Ate Lokring nga ron. Mamati ka mat kinata. Chismosa na ita. So ang pagdanagam. Ikasunod nga ron doon mo na ka mga kasaring ni Randy. Okay lang. Okay lang kanya. No, si ka talaga umuno nang agkasar. So ang pagdanagam, awan ti problema. Ngayon, iti may isang aldaw nga nagpakada ni Lokring manong nemi tanay ospital ti asawa na. Pinalubusak. Irinto tani Ani ket adda iti pagrebyuan na. Nga iti day nga aldaw nga kawan ni Mang Lokring iso ti day off manong nemi ni Randy iti trabaho na. Iti klinik sana ka makatal na. Nadlaw ni Abby manong nemi. Ada ka di problema am doktora? Abby, diyan mo. Pero may nga marigata na hindi na ito ka marikrig na. Ano kami na doktora? Mabitlayan nga, ura kita umpet pasyente. Agawid ak pa lang sa balay. Sino madano mo sa jay? Kita umpet ni Mang Lokring. Di Randy. Ti boyfriend, ikabasat mo, doktora? Sige. At nga marigatan na, nusaan ko nga, mairuar na ito nga riknak.
Iso nga titakan. Idi agawid ag diti balay at sumrag ako na idi na ilak kontimendor apag subad nga rumwar ni Randy manipod iti banyo nga nakabalabal ti tuwalya iti bagina. Kan makitak ti kinamatsyo na. Oh, Michelle, nadagagayam. Awan pasyente, awan so nga daw may ko alan iti balay. Simre kag idi siled. Inrikep kung saan kung enlak manong. Idi ta, malukatan tiri daw, ket simrek ni Randy. Uy, Randy apay. Ket inikat na ti tuwalya manong naming na ibalabal iti bagina ket nakita kami mismo. Oh my God! Randy, anira ito eh. I love you, Michelle. Kinunanagat inarakop na sana inagkandig di bibig ko kalbasan na inutan na matin ikaten ti arwatek. Randy, no! Kabsat ko ti girlfriend mo. Amok ni patpatignak. Saan ko nga ipatpatigpay ni Ani? Sika ti patpatig ko kadamok nga ipatpatignak. Sika, kan siya ti rumpeng. Anyan to teramitin ka marik na ni Ani. No, Randy, no. Tingkay nangigan, papagayam ket sumagmanulay nga paset ti pagkasaritaan ni Michelle. Iti Ilocos Norte, nga daytoy nga pagkasaritaan ket iso ti may katalo. Ngayon tayo pagpilian para ti panakapili ti Best Leader of the Third Week. Idi bulan ti Oktubre. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Kaya iti programa tayo nga lagip ti nabalabas. Iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangimat maturmet ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagidag kakadakkel a premyo. Ni manong nyo Nemi dito, Nemi Ruiz. Kaya numadama kayong agbuibuy iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-share, paki-like, ken no hangkay pa nga nag-follow, iti page na nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Please, ag-follow kayo ko, ma'am. Kaya ito na ma-upload dito yung video, iti YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Paki-like, paki-share, ken nag-subscribe kayo ko, ma'am. Ayan? Okay. Yung kayo ito mangigan, ken mamuan, ti pakabuklan, ti pakasalitan ni Michelle, nga napoluan ti apay nga itakalaeng. Into na 12:30 hanggang alas 2, iti DCJC Action Radio Lawag, mabuyayo iti page nga DCJC Action Radio, mangigyo iti radio AM kilohertz 747 kilohertz iti AM band DCJC data. Inakto i-share ti programa dito yung matlang page ni Barang Ray. No, dito iti kayat yung pangdenggan, pangbuyan, iti pakabuklan, iti pakasalitaan. Okay. Dandanin. Dwalaing ng grand finalist, October ken November. Sa ito i-replayan di iti pakasalitaan di iti grand finalist tayo. Manipod December aging gana nga malpas. Sa ito desisyon na rin. No, asino iti grand winner nga umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Can may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Malapit na. Kablawan naman, nagiti madamang agbibuya ita. Ni Erlinda Estibillo, na-share na pa yan. Thank you, Erlinda. Ni Pera Gucos Bacani, Josephine Stango, kan ni iso da pa, amin nga bibuya, ya. Thank you. Ken kasama tem, lagi tayo akang kanahin nga share kada tayo nga video tayo, ti page ni Paring Ray, papagayam may kiniti YouTube channel na, blawon teman, nida, lagi toy. Kas ken ni Erlinda Pante Rosete ti California, ni Noralyn Perdido Tamalay iti Bahrain, Erlinda Stabilio, Novelyn Ramos iti Palm Spring, California, Josephine Stango, ni Pera Gugos Bacani iti Manila, Belia Pimentel, Mona Lisa Akuba iti Taiwan,
Eherson Kabugaw iti Nueva Ecija, tinapaharit iti Canada ni Marilyn Tamayo iti Darasdas Sulsuna, Kim Kim, Kim Kim Bubita, ni Paulina Balwalwa Bautista iti Waipao, Hawaii, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, ni Lina Villanueva iti Hawaii, Adelina Lakbungan, Bobby Palada, Silvia Lista iti California, Ernest Buduan iti Hawaii, hasta Batangan Estrella Haduka iti Eva Beach, Hawaii. Okay, papagayang padaanan dak manamdama, iti programa tayong Dear Manong Nemi, iti page nga Dear Manong Nemi, kaya pumakadak nga ronin. Thank you for watching. See you mamaya.